pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:01. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indo Kabos, mga tugang ngunyan aldaw nin Lunes, Nobyembre 17, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa Indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandar kulang mga bareta sa lado lokal, BSL, SNRL, pinag-ingganyaran ang publiko na magpartisipar sa gigibuhon na mobile blood donation activity sa rehiyon ngunya na semana. Sobra sa 112,000 pesos kantidad ng illegal na droga ang nakumpiskar kan PNP Bicol sa sarong aldaw na operasyon. DOH Bicol nagpagirumdom sa publiko manungod sa mga helang na pwedeng makuha sa mga kalamidad. Spay and neuter activity, pinagibungon niyan na aldaw sa barangay Dapdap, Legazpi City. Sa lado nasyonal, primerong aldaw kan rally kan INC naging matrangkilo sigon sa DILG. INC nangapuda ning onesto asin bantad na investigasyon sa pigsasabing korupsyon kan gobyerno. PCO siniguro ang seguridad ni Saldico en kaso maguli sa Pilipinas. Pag-abuso kan Human Resource Director kan DTI, ireklamo kay President Ferdinand Marcos Jr. Sa ibang nasyon, sobra sang gatos na katawo ang irido sa hiro protesta sa Mexico. Para sa sports, Barangay Ginebra nalusutan ang Phoenix sa nagpapadagos na PBA 50th Season Philippine Cup. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Pinag-ingganyaran kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory ang publiko na aprobitsaran ang gigibuhon na mobile blood donation sa mga lugar na naka-schedule ngunyan na semana sa rehiyon Bicol. Basado sa ipinaluwas na mobile blood donation weekly schedule kan ahensya, pinagigibo ini ngunyan na aldaw kan RHU Kamalig Albay mantang sa aga gigibuhon ang aktibidad sa RHU Magallanes Sorsogon, Sorsogon City, Legazpi City asin Barangay Dinuronan, Daraga. Ang mobile blood donation activity ang magpapadago sa man iba-ibang parte kan rehiyon sa mga masunod na aldaw kung saan ang ultimong aldaw kaini sa Nobyembre 23 nagigibuhon sa RHU Bakakay sa Bakakay, Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sobra sa 112,000 pesos kantidad ng illegal na droga ang nakumpiskar kan PNP Bicol sa ginibong operasyon kasuhapon sa rehiyon kan Bicol. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., ang kantidad resulta kan tulong operasyon, pagka-arestar ng anom na suspect asin pagkakakumpiskar ng 16.5 grams ng illegal na droga. Apwera kay ni nasa sobrang 56,000 pesos naman ang penalty na nakakolektar kang pulisya sa 677 o 667 nagbayular ning lokal na ordinansa sa bilog na rehiyon kan Bicol. Sa lado naman kang pagkortar kang kriminalidad, nasa duwang wanted person sa provincial level asin tulong other wanted person naman ang naarestrar kan pulisya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpagirumdom ang Department of Health o DOH Bicol sa publiko manungod sa mga helang na pwedeng makuha sa mga kalamidad. Sigun kay Engineer 3 kan Infectious Disease Cluster Engineer Leia Angela Castillo,
an paramiantras na napag-istar sa mga piot asin limitadong pasilidad kay bahan an kakulangan sa malinig na inumo na tubig, supisyenteng sanitasyon asin ligtas na pagkaon, posibleng magpalangkaw nin panganib kan food and waterborne diseases arog kan cholera, amoebiasis asin typhoid fever. Sigun sa opisyal tangani maibitaran ini magin maikmat asin tutukan na maray ang tamang paghugas nin kamot, pagsunod sa water sanitation and hygiene practices, asin pagmantinir kan kalinigan kan palibot. Tinawando ni Castillo na ang simpleng paghugas nin kamot, gamit ang sabon asin malinig na tubig, dakulang lakdang tangani maibitaran na makakuha asin ang pagkalat kan mga nasabing helang. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Pinag-ibong niya na aldaw ang spay and neuter activity para sa mga alagang ayam asin ikos sa covered court kan Barangay Dapdap, Legazpi City. Sigun kay Barangay Kagawad Salvacion Bahoy, pamayo kan Committee on Health kan Barangay, parte ini kan proteksyon o proyekto kan lokal na gobyerno kan Legazpi City sa pakikipagkoordinar sa Stray Neuter Project, City Veterinary Office asin Barangay Council kan Barangay Dapdap. Dagdag pa niya na parte ini kang inisyatibo kan opisyales de barangay, tangani mamantinir ang rekognisyon sa ginibong first search for Outstanding Barangay Responsible Pet Ownership Ordinance Implementation 2025 as in Most Outstanding Barangay Impounding Facility Award. Segun pa kay Bahoy, ang maawot na magpartisipar sa aktibidad, may minimal fee na babayadan kung sain 700 pesos para sa mga lalaking ikos, 900 pesos para sa mga babaeng ikos, 1,500 naman para sa mga lalaking ayam, mantang 2,000 pesos para sa mga babaeng ayam. Solamenteng munisipalidad kan Pio Duran sana day pa ni sarong barangay na napapailawan ang Albay Electric Cooperative sa pagpapadagos o sa nagpapadagos na power restoration efforts kay ni matapos ang danyos na iwinalat kan bagyong Uwan. Sigun sa ipinaluwas na latest power monitoring report kan Aleco, as of 9 a.m. ngunya na aldaw, nasa 341 sa 720 o 47.36% na mga barangay sa bilog na probinsya ang napailawan na kan kooperatiba. Pinakahalang kaudigdi ang Santo Domingo na 100% nang napailawan ang gabos na barangay sa munisipalidad. Sinundan ini kan Legazpi City na may 67 sa 70 o 95.71% kan mga barangay, Ligao City na may 36 sa 55 o 65.45%, Daragan na may 34 sa 54 o 62.96% kan mga barangay, asin Tabaco City na may 29 sa 47 o 61.70% sa mga barangay ang may kuryente na. Ginibo kan lokal na gobyerno kan Ligao City ang komemarasyon kang National Day of Remembrance for road crash victims, survivors, and their families, katakod kang Republic Act No. 11468 na nagdesignar na ikatulong Domingo kang Nobyembre para sa aktibidad. Sigun sa impormasyon, ginibo sa City Pavilion ang solemneng candlelight vigil ceremony kung sa inag-opisir man nin misa para sa mga naging biktima ng road crash as in survivors nin mga aksidente sa lugar. Presente sa aktibidad sina Vice Mayor JP David, Councilor Jonah Peñalosa, Liga ng Barangay Vice President Jomar C. Kaibahan ang mga pamilya kan mga nagkagaradan as in survivors kan aksidente sa lugar. Naresibi na kan Kamalig Municipal Slaughterhouse sa Barangay Salugan ang license to operate hali sa Department of Agriculture, National Meat Inspection Service o NMIS Bicol. Ngunya na aldaw sa Office of the Mayor, 3rd floor, Metallic Building, Kamalig Municipal Hall. Presente sa pagawad kan lisensya sina Municipal Agriculture Office Head Dante Alejandro, NMIS Bicol Regional Director Dr. Alex Templonuevo, kung sa in personal ining niresibi ni Mayor Caloy Baldo Jr. ang nasabing lisensya nagtutugot na sa operasyon kan slaughterhouse para sa mga urig, cattle asin karabaw para sa local trade. Arestado kan mga personahes kan Rapu-Rapu PNP ang sarong suspect sa pananaksak sa Barangay Gaba, Rapu-Rapu, Albay kang nakaaging aldaw. Sigun kay Rapu-Rapu PNP Chief Police Major Joseph Militante, bandang alas 3 ng pagkahapon kang nagkakua o
Kang nagkukua kang nagaalsa nin mga kaaga ning tubig ang biktima na si alias JB, kan biglang magsugod ang suspect na si alias Eddie. Basado sa investigasyon, pauro utrong pinagsasaksak ang suspect ang biktima na alagad nakaiwas sa nagkapirang atake. Nagsaparman giraray ning lugad sa manaiba-ibang parte kan sa iyang lawas. Tulos ini idinara sa Rapu-Rapu District Hospital para sa medikal na atensyon. Katakod kay ni tulos na nagkondusir ning hot pursuit operation ang pulisya kung sain sa balyong dagat na arestrar ang suspect 11:40 nin pagkabanggi. Sa ngunyan nasa kustudyan na ini kang Rapu-Rapu PNP para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Napasakamot kan mga otoridad ang sarong 20 anyos na daraga na peking dentista sa Legazpi City kan nakaaging aldaw sigon sa Legazpi PNP na pinamamayuhan ni Chief Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. kay bahan ang operatiba kan Regional Anti-Cybercrime Unit Bicol matrayumpong na arestar sa ginibong entrapment operation ang suspect na si alias Jen. Nakumpiskar digdi ang sarong pidaso nin color blue na hand gloves, 20 pidaso nin rubber band, 23 pidaso nin power chain, sarong pidaso na mouthpiece, 1 plastic glue pad mixer, 2 bote nin glue, 5 pads nin bracket, sarong pidaso nin dental mirror, sarong dental explorer, 2 dental forceps asin tulong pakete nin arc wires na pinagagamit kan suspect sa aktibidad nin dai nin makakanigong lisensya. Sa ngunyan pinag-asikaso na ang dokumentos manungod sa pagsaangat nin kaso nin pagbalgar sa Republic Act 9484 katakod kan Act number 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Gigibuhon sa Daraga Albay ang manaiba-ibang satellite o schedule para sa satellite voters registration kan Commission on Elections Daraga para sa barangay and Sangganoy ang Kabataan elections sa 2026. Sigun sa ipinaluwas na schedule kan Comelec Daraga na pinapamayuhan ni Election Officer Andy Toledo, Nobyembre 21 sa Barangay Alcala, Nobyembre 22 sa Barangay Alubo, Nobyembre 28 sa Barangay Anislag asin Nobyembre 29 sa Bagong Bayan. Mientras sa Disyembre 5 naman sa Barangay Balinad, Disyembre 6 sa Bañadero, Disyembre 12 sa Barangay Banyag, Disyembre 13 sa Barangay Baskaran, asin December 20 sa Barangay Bigao. Dagdag pa kan ahensya available sa satellite registration. An man na iba-ibang serbisyo kan opisina arog kang application for registration, transfer, correction of entries, reactivation of records, inclusion of records, reinstatement of name, transfer of records from post to local asin iba pa. Abangan pa ni bang mga barata sa pagbabalik kan barata alas 12. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider.
Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Heartprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Heartprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Tonic Bank, Pamas Cologne, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa shop, installment loan, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay, asindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Balik po kita sa Barata alas 12 para sa detalyes kan mga barata sa lado nasyonal asin iba pa. Piko konsiderar kan Department of the Interior and Local Government o DILG na generally peaceful ang primerong aldaw kan rally na pig-organisar kan Iglesia ni Cristo o INC. Sinabi ni Interior Secretary John V. Cremulya na napaghandaan kan gobyerno ang nasabing tulong aldaw na rally kaibahan kan anuman na destabilizers. Kaibahan ni Remulla na nagbisita sa nagkapirang mga lugar kung saan ang pagtiripon sina Philippine National Police o PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. asin National Capital Region Police Office o NCRPO Director Major General Anthony Aberin. Sinabi pa kaini na inutob kan mga namamahala kan INC kan sinda maghuroron na magiging matrangkilo ang hero protesta. Nasisiguro man ni Remulla na dai magbabago ang ipapautob nindang seguridad sa ikaduwa sagkod sa ultimong aldaw kan rally na gigibuhon kan INC. Magigirumduman na maabot sa 650,000 na katawo ang nag-atendir sa primerong aldaw kan rally sa Quirino Grandstand. Ipinangapudan ni Iglesia ni Cristo o INC spokesperson Edwil Zab ang sarong onesto as sinlantad na investigasyon may kinaaraman sa pigsasabing korupsyon sa gobyerno.
Kaibahan man sa pangapudan ang paghahampang sa mga personalidad na pikukonektar sa isyu tanganing masiguro ang paninimbagan asin hustisya. Sigun pa'y kay Sabala na nahahadit siya dahil sa nagkapirang nasa gobyerno o media asin nagkapirang mga political analyst na pigbibirik ang impormasyon, may kinaaraman sa lay asin dagdag pa kaini ang mga nagtitistigo na dapat nagsasabi ning mastermind sa korupsyon. Iyo palalo ang naiipit sa investigasyon. Kasabay kaini sinabi niyang reparo man ang lantada na panraraot kan mga tawong nagtatabang sa investigasyon tanganing matakpan ang tunay na puon sa puro kang harabasan. Sinabi pa niyang reparuhon na concerted effort ang mga ini para baliktadon ang katotohanan. Siniguro kan Presidential Communications Office o PCO na protektado si dating ako Bicol Representative Saldico in kaso magbalik sa Pilipinas. Sigun kay PCO Secretary Dave Gomez na dapat sumpaan niko ang gabos na sa iyang pahayag sa tamang autoridad. Sa entrevista kay Gomez, sinabi niyang responsibilidad kan gobyerno na protehiran ang lambang Pilipino. Ini kasunod kan ikatulong video niko na ipinaluwas sa iyang Facebook account kasuhapon. Digdi binulgar niko na poon pa kan Marso nakaresibi na siya nin patakot hali kay dating House Speaker Martin Romualdez dahilan kunata day siya nagbabalik sa Pilipinas. Sinabi niko na kaining Marso 25 o Marso 2025 ini ipinahayag ni Speaker Romualdez. Asin iyo sa saindang meeting na he will shoot me if I will talk. Asin pagkatapos niyan sabihin sa iya sa phone call na don't come home, we will take care of you. Nagapudgiraray si Speaker Martin asin sinabihan siya na pag nag-uli siya, delikado. Nagsurat kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagkapirang empleyado kang gobyerno. May kinaaraman kan pang-aabuso sa poder kan direktor kang Human Resource o HR kan Department of Trade and Industry o DTI na si Joel Cruz. Pigsasabing inabuso ni Cruz ang sa iyang poder puon pasanakan magtukaw bilang direktor kang Human Resource Administrative Service kang DTI. Bilang HR head, dapat si Cruz ang nagsusulong ning karahayan kan mga empleyado. Sinabi pa kan mga ini na pigagamit ni Cruz ang sa iyang otoridad bilang direktor para madaog ang gabos na empleyado kaya natatakot ang mga ini sa saindang sadiring HR. Tinawang halimbawa nindaan pag-abuso ni Cruz na toyong pagpugol sa bakanteng posisyon dahil sa pigsasabing bako pa kwalipikado ang gusto kaining empleyado. Pinirmahan kan Pilipinas asin South Korea ang sarong joint memorandum na may kamawatan ng pakusugon ang proteksyon, pag-ensayo asin interes kan Filipino seasonal farm workers sa Seoul. Sigun sa Department of Agriculture o DA, mabugtak ang duwang nasyon nin sarong whole of government framework para mas marahay na maipautob ang Seasonal Workers Program o SWP kan South Korea. Pigsisiguro kan kasunduan ang makahustisyang labor practices, legal na proteksyon asin ethical na recruitment, mantang pigpapahiwas ang agricultural cooperation. Kaibahan sa mga obligasyon kan DA ang pagtataon nin agricultural training, livelihood programs asin reintegration support para sa mga mauli na obrero. Siring man ang mas harani na koordinasyon sa mga LGU asin Department of Migrant Workers o DMW. Makondukta ang Senado ni Necrological Service para sa nagadaan na si dating Senate President Juan Ponce Enrile sa Miyerkules, Nobyembre 19. Gigibuhon ang service sa Session Hall kang Senado alas 9 ning pagkaaga. Solamenteng ang mga imbitadong bisita asin otorisadong personnel sana ang tutugutan na makalaog sa hall. Bago ang Necrological Service, gigibuhon ang arrival of honors para sa kabaong kan bangkay kang dipuntong Senate President bandang alas 8:45 ng pagkaaga. Magigirumduman na nagadan si Enrile kang Huwebes sa edad na 101 years old matapos ang pakikipaglaban sa helang na pneumonia. Magigirumduman na nagsirbi ini ning 4 na termino si Enrile sa Senado puon 2008 sagko 2013.
Barata sa ibang nasyon, maabot sa 120 katawo na kadaklan sa sainda mga pulis ang nairido matapos ang nangyaring engkwentro kan mga otoridad asin protesters sa Mexico. Nagkapirang ribong katawo ang nagmarcha sa Mexico City asin nagkapirang lugar sa nasabing nasyon para kondenaron ang mga pangyayaring krimen asin kontra sa liderato ni President Claudia Sheinbaum. Depensa man ni Sheinbaum na ang mga nagkondukta nin hiro protesta iyo ang pinunduhan kan mga right-wing politicians na kontra sa iyang liderato. Ang hiro protesta pigorganisar kan Gen Z youth groups na sinuportaran kan nagkapirang namamanwaan na kontra sa high-profile killings kay bahanaan assassination. Binalo kan grupo na lusubon ang National Palace kung saan naka-star si Sheinbaum, alagad napugulan ini kan mga autoridad kaya duman namakot ang kariribukan. Nangapudan ang presidente kan Mexico nin matrangkilong paghururon asin siniguro niya na dayninda tutugutan na magkaigwan nin kariribukan. Sa bareta niya to sa lado ng sports, pinamarangkal kan Barangay Ginebra ang Phoenix sa score na 102-93 sa nagpapadagos na PBA 50th Season Philippine Cup. Naitpataas ni RJ Abarientos ang puntos sa natatadang 2 minutos 43 segundos kung saan bentahe pa kaito ang Phoenix ning 8 puntos. Pun kang mapaitaas na kontrol na kang Jeans ang kawat as hindi na pinabayaan na makabangon pa ang Phoenix. Nanginot sa panggagana kan Barangay Ginebra si Abarientos na may 25 puntos, mantang igwang 19 points si Scotty Thompson. Naimbento kan research team kan kinematics and solar-powered 3D printer sarong 3D printer na nagagana gamit ang solar energy kung kaya day kaini kaipuhan nin grid electricity o baterya sa remote o off-grid areas. Ang ekipahe nagagamit nin solar panels kung saan kaya kaini makapag-print nin man iba-ibang materyales arog nin biodegradable filament o plastic, resin o recycled materials. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, sarong 74 years old na preso sa Bangladesh ang nakulong sa kasong murder, ang nakalaya ning mas amay sa sayang sentensya matapos niyang bitayon ang mga kaibahan na inmates. Taon 1991 kan masintensyahan ning 42 years na pagkakakulong si Shah Jahan Buhian dahil sa kasong murder. Alagad nabawasan ning sarong dekada ang sa iyang padusa dahil sa good behavior as in pagiging bergudo sa 26 na mga preso. Naging hangman o tagabitay si Shah Jahan kan 2001 matapos maaraman kan mga prison officials sa Dhaka Central Prison na expert siya sa paggagamit ning lubid. Ang Bangladesh ang saro sa mga nasyon nasyon sa kinaban na nagagamit paman giraray nin lubid bilang death sentence. Tinawan niya ning kondisyon na sa kada preso sa iyang bibitayon, mababawasan ning 2 bulan ang sa iyang sentensya. Flashback! Kunya na aldaw, Nobyembre 17 taon 1869, naging paagi ang Suez Canal sa Egypt, ang saro sa pinaka-importanteng artificial sea level waterways sa kinaban para sa direct commercial relations kan Pilipinas sa Espanya imbis na sa paagi kan Mexico. Positibong naapektaran kaini ang development kan agricultural exports na nagdaranin economic prosperity sa mga pinag-aapod na ilustrados kan Pilipinas. Naging paagi man ini sa mga Filipino ilustrados na maipadaraan sa indang mga kaakian sa mga universidad kan Europa. Ang Suez Canal mas pinag-aapod na crossroads of Europe, Africa and Asia dahilan taan rota pinagagamit maipadara ang mga produkto hali asin pasiring sa tulong kontinente. Mga tugang, yan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Charomay Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado teknikal, kaibahan to po si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT.
Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa is Karamusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless Sa everyone. indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DC